Bosna i Hercegovina, puna usta. Bosna je majka moja i ja sam bosanski soj. Gdje god da se nađemo, kad progovorimo naš govor, naš jezik, naša, dakle, ta duhovnost koja proizilazi iz nas sviju, kroz naš govor, dakle, osjete se naši običaji, naša kultura, naša ljubav prema državi. Bosna je kao jedna velika sofra. I ja kažem, za ovom mojom sofrom bujrum svima, i kraljevima i prosjacima. Kažu da svi smo pred Bogom isti, da li smo jednako u duši čisti, to vidi on. Djeca vole domovinu, vole Bosnu i Hercegovinu, pogotovo putujući širom svijeta na nekim, dakle, od mojih nastupa u dijaspori. Ta djeca njeguju našu kulturu, naš folklor, naše običaje, naš jezik, što je jako važno. To roditelji čine. Dakle, roditelji njihovi željni svoje domovine i svega onoga što su ostavili ovdje, oni to prenose na svoju djecu i to me jako raduje. Ljudi, običaji, adet, kultura. Dakle, sve ono što čovjeka veže za njegov prag, dakle, to je ljubav koja konstantno je prisutna, koja konstantno struji kroz naše vene, a to je ljubav prema domovini Bosni i Hercegovini.